أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe Lislaam, ɓaawo en yettude Alla, o bajjo, seniiɗo, wawɗo, mo ronkata, wi'eteeɗo Alla, mo maraa nanndo, mo maraa ɗimmo, taguɗo en, lanndaaki en njoddi, wurnuɗo en, waɗanɗo en neemaaji tawata si en limii ɗi en waawataa anndude ko ɗi jelu. Hiɗen yetta oo ɗoo e dow neemaaji ko o neemini en, toroo Alla subhaanahu wa ta'aalaa on, yo Alla on duuminan en neemaaji ko o neemini en kon. Neema ɓanndu, neema cellal, denndaangal neemaaji ko o waɗi kon fop, yo Alla duuminan en e majji, hara o jaɓitaari ɗi, o waɗa kadi neemaaji ɗin fop, hara waɗa ɗi sabu ko waawen rewirde mo, hara en yeddiraari neemaaji ɗin. Ɓaawo ɗun ɗon, juulen e oo wi'eteeɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeynguure makko nden fow, e sahaabaaɓe makko ɓen, ɓe fop maɓɓe no ɓe diidori, e kala wonɗo e laawol ɓee ɗoo ilaa yawmil qiyaama. Ɓaawo ɗun ɗon, du'anoɗen hoore men, du'anoɗen mawɓe meɗen ɓen fow kadi, wuuruɓe e faatiiɓe. Toroɗen Alla subhaanahu wa ta'aalaa, faatiiɓe ɓen fow yo Alla yaafo ɓe, yurmee. Kala wonɓe e jam e kisiyee ka woni ton, yo Alla duuminan ɓe. Kala wonɓe e sonja e ɓitteende e lette e sonja, yo Alla ittu ɓe ɗon, naɓa ɓe ka aljanna ɓurɗo toowude, yaa rabbal aalamiin. Yeru mawɓe ɓen luttuɓe ɓen kadi, yo Alla ɓoynidu en e maɓɓe haa waawa si tawii luttay. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi faalete anndintinde ɗoo hoore an, anndintina enen musiɓɓe ɓen fop toɓɓere wootere pet, insha Allahu, yewtere nden wonaa juutaynde. Kono ado mi waɗde yewtere nden, insha Allahu, mi torike Alla, mi tororii Alla inɗe makko ɗen fow e sifaaji makko ɗin fop, e innde makko ɓurnde mawnude nden tawata si o tororaama nde tun, o jaabinay. Si tawii o mooloraama nde kadi, o dannday. Si o lanndoraama nde kadi, o okkay. Torike Alla, yo Alla okkan, okka on fof mooɗon battane moƴƴo. En tororii Alla nde innde makko ɓurnde mawnude, yo Alla wurnu en e hoore oo aduna, fodde ɗan ngurndan no moƴƴani en. En tororii Alla nde innde makko ɓurnde mawnude, ñande tawata ko oo laakara woni ko moƴƴani en, yo Alla ƴettitu wonkiiji meɗen nden ñande, yaa rabbal aalamiin. Musiɓɓe meɗen buy no torii en du'aaji fii ka ɓiɓɓe, yo Alla fewnu ɓiɓɓe ɓen. Woɓɓe no torii en nawnaaji, yo Alla ndikkin nawnuɓe ɓen. Woɓɓe no torii en du'aaji fii faatoraaɓe, yo Alla yaafo faatiiɓe ɓen. Woɓɓe no torii en kaydi fii polgal, yo Alla on foolin ɓe. Woɓɓe no torii en du'aaji haray fii kaydiiji, yo Alla okkor ɓe kaydiiji wonduɗi nafa e barke, yaa rabbal aalamiin. En torike Alla, yo Alla moƴƴinan en ɗoo, moƴƴana en leyɗe meɗen ɗen fop, denndaangal leyɗe julɓe ɓen fop, yo Alla moƴƴinan en kadi leydi meɗen ndin, leydi Lagine. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si on lanndaama lanndal, ko hombo, man huwa ab'adu al khalaa'iqi ila Allah? Yimɓe ɓen fop, ko hombo ɓuri woɗɗitaade e Allah subhaanahu wa ta'ala? Yimɓe ɓen fow, ko hombo tawata kanko e Allah hiɓe woɗɗondiri, tawata ɓe ɓadondira, ɓe siwaa kadi ɓadondirde? Ko hombo woni on? Ko wujjoowo? O'o. Ko jattoowo? Wonaa on ɗon. Ko jeenoowo? Naa on. Ko fenoowo? O'o. Ko guddo? O'o. Ko añanɗo? Naa ɓee ɗoo fow. Ko hombo? Wo ko al-ghaniyyu al-bakhilu. Ko galo wudduɗo. Ɓurɗo woɗɗitaade e yimɓe ɓen fop ka Allah subhaanahu wa ta'ala, hara an e Allah on ɓadondira, ko fotata e tuggande meselal, ko neɗɗo mo Allah okkori jawdi, yiltoo kadi o wona neɗɗo guddo, neɗɗo añanɗo, neɗɗo mo okkataa, neɗɗo mo yiɗaa ñaamaneede, neɗɗo mo fontataa junngo, neɗɗo mo fittantaa wulloowo gonɗi, neɗɗo mo ittantaa aanuɗo annde, neɗɗo mo holtintaa holuɗo, neɗɗo mo ñammintaa weelaaɗo, neɗɗo mo yarnataa ɗonɗaaɗo, neɗɗo mo huntantaa julɗo musiɗɗo muuɗum haaju. Oo neɗɗo ɗoo, hara Alla no okkori mo kala ko nooneeji jawle ɗen fow, kono miskiini yahataa ka makko weltoo, tampuɗo yahataa ka makko weltoo, o yiidataa e jogiiɗo ñamaande o yoɓana mo nde, arataake ka makko fii sabiilillaahi o itta, Innataake fii Alla o itta. Wonaa fii juulirde, wonaa fii lekkol, wonaa fii koloyru. Alyatimaajo arataa ɗon ñaama, miskiin arataa ɗon holta, tampuɗo arataa ɗon tampere muuɗum iwa, jogaaɗo arataa ɗon o huntana mo. Ɗum ɗoo ko oo ɗoo neɗɗo ɓuri woɗɗitaade e Alla subhaanahu wa ta'ala e yimɓe ɓen fop. Jawdi ndin hino woodi yoo, kono Alla arsikaari mo yo waɗu jawdi ndin ka ndi haanaa waɗeede. Kono miɗo toroo Alla subhaanahu wa ta'ala en fop meɗen yo Alla okkor en jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki. Arsika en kadi jawdi ndin waawen ndi gollitirde ka o yiɗi o yarlii. Hara jawdi ndin wona sabu ko okki en aljanna, wonaari sabu ko naadu e yiite jahannama. Kono musiɓɓe julɓe tedduɓe, ɓe maaki, Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam, ɓe maaki, wo ni'imal maalu, moƴƴi ko wi'etee ko jawdi, fii yadi rajulin saalihin, e juuɗe aaden gorko maa sonnaajo moƴƴo, huloowo Alla. Si neɗɗo heɓii kulol Alla, yiltike ɗon Alla okkorii mo jawdi, haray oo ɗoo waaway wa Sayyidina Usmaan, o waaway wa Abdurrahmaan bun Awf, heɓunooɓe kulol Alla, ƴetti jawle muuɗum ɗen fop waɗi fii sabiilillaahi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, felliten, watten fellitude. No anndirɗen non Alla subhaanahu wa ta'ala on ko gooto, ɗee jawle meɗen en yaadataa ɗe laakara. Sinaa hara en ardinanii ɗo hoore meɗen ko adii en ardineede. Jentee ko Alla subhaanahu wa ta'ala daali ka deftere makko. Wa maa tuqaddimu, kala woo ko ardinanɗon, li anfusikum, e wonkiiji mooɗon, tajiduhu inda Allah, wo on tawoyay ɗum ka Alla. Honde tuma? Ñande surrooɓe ɓen arti. Honde tuma? Ñande Munkari e Nakiiri joɗɗimmaa ka qabru maa, hiɓe lanndaade ma. Honde tuma? Ñande tawata a ɓooraama conci maa haa laaɓi pos, hay huunde hannde kadi a luttidaa, sinaa golle maa. Honde tuma ka surrooɓe ɓen artata ɗon, wano Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maaki non, wo ko yimɓe tato ɗowtata neɗɗo si o maayii. Ɗowtay mo jawdi makko ndin, ɗowta mo yimɓe makko ɓen, ɗowta mo kadi golle makko ɗen. Wo piiji ɗiɗi yiltoo, lutta piihun gootun. Ɓeynguure makko nden yiltoo, jawdi makko ndin yiltoo, o luttida ka qaburu makko, kanko e golle makko ɗen pet. Ɓeynguure nden wi'ataa, "Wallindinee lan e moodi an, maa ɓeyngu an, maa baaben an, maa ɓiɗɗo an on, ɓee meɗen weldunoo." Waɗaari haa hannde, waɗataa kadi ilaa yawmil qiyaama. Jawdi ndin ndi naatataa hay ka berɗe, ɓe inna naa darnee otowal ngal to, ɗun ɗon naatataa ka berɗe to, ndi yanganiɗoɗaa non. A accii jawdi ndin fow ɓaawo gaa, a naɓoraari hay huunde, sinaa ko wannoɗaa fii Alla. Ko fittannoɗaa wulloowo gonɗi muuɗum, ko ñawndunoɗaa nawnuɗo, ko yoɓannoɗaa ñamaande ñawliiɗo, ko ittannoɗaa aliyatiimahun annde muuɗum, ko dankinoɗaa sonnaajo mo moodi mum maayi alaa ko dankoo, maa ko wannoɗaa juulirde, maa ko wannoɗaa duɗal, maa ko wannoɗaa lekkol hino janngee e muuɗum, maa ko yoɓanɗaa fayɓe woni ko ɓe janngi, maa ko ñawnduɗaa nawnuɗo, maa ko sottoyɗaa sokaaɗo, ko sifa ɗii ɗoo. Wano Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam maakini non, "Iza maata al insaanu", si neɗɗanke on maayi, "inqata'a amaluhu illa min salaas", haray golleeji makko ɗin foppo darike si wonaa piiji tati. Wo sadaqatun jaariya, ɗun ko woni sadaka iloowo. Sadaka iloowo, ɗa soodi defte, ɗa naɓi ka juulirde, hiɗa pentiri juulirde, hiɗa darni juulirde, hiɗa waɗi koloyru, maa hiɗa waɗi forage, maa ɗun hiɗa sennditi defte, ɗun hara hino janngireede, maa hiɗa yoɓi fayɓe hino janngeede, ko ɗun wi'etee sadaka jaariya. Maa hiɗa ilini caangol, sifa wano a ɗii piiji ɗoo. Ɗiɗaɓun ko honɗun? Aw ilmin yuntafa'u bihi, maa Alla no okkorno ma ganndal, hiɗa saakitirde ngal ɗon kadi, hara ko li wajhillah. Maa tammun ɗun, aw waladin salihin yad'u lahu, maa hara hiɗa acci ɓiɗɗo moƴƴo, mo no du'ano ma ɓaawo maaɗa. Ɓiɗɗo moƴƴo on ɗoo non foti ko ɓiɗɗo maa reedu, foti hinaa ɓiɗɗo maa reedu. Sa jannii mo, o heɓii ganndal, maa ɗun a dankike mo, hawnaaki ka o toroyi Alla, yo Allaahu on yaafo ma. Ko ɗii piiji ɗoo pet luttata ɓaawo banii Aadama on. Ammaa ɗaa jawdi ndin, ndi yiltike, ɓeynguure maa nden yiltike, a luttitii ka qabru maa honɗun? An e golle maa ɗen. In kaana khayran fa khayra. Si tawi ko moƴƴi gollunoɗaa, ko ɗun tawataa ka qabru. Wa in kaana sharran fa sharra. Si tawi kadi ko boni gollunoɗaa, ko ɗun kadi woni ko tawataa ɗon. Fala talumanna illa nafsak. Alaa hay gooto mo felataa si wonaa hoore maa. Jooni non, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ardinanen hoore meɗen ko adii en ardineede. Juulen ko adii en juuleede. Itten sadaka ko adii en ittaneede sadaka. Jokken enɗan ko adii ɓe jokkude enɗan, hara ko sabu meɗen. Yahen ka juulirde, juuloyen ton, ko adii ɓe rondaade en, ɓe naɓa en ka juulirde, hara ko fii yo ɓe juulu en. No woodi yimɓe goo ton, "لا يأتون المساجد ليصلوا ولكن ليصلى عليهم." No woodi yimɓe goo ton, ɓe yahataa ka juulirdaaje fii yo ɓe juulu, kono nde ɓe yahi ton woo, haray ko fii yo ɓe juule. Yo Allah dandu en non ko tuwa nde ɓe naɓi en ka jaami'u, fii en juule, hara ko nden ñande woni ko yaheten ton. Yo Allah dandu en, en jokkude enɗan woo, tuma nde jamaa o mooɓondiri woo, haray ko fii yarle kaari, haray moƴƴaari. Yo Allah on dandu en, sadaka nde ittaa woo, haray ko fii en maayi, kono enen en ittataa sadaka. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, miɗo toroo Allah, torora mo inɗe makko ɗen fof e sifaaji makko, e innde makko ɓurnde mawnude nden fof, ɓee ɓe Allah subhanahu wa ta'ala yeññani, okkori feere, naa e doole maɓɓe, ko e bagoral Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah on waɗu ɓe galo hara ko okkoowo, wata o waɗu ɓe galo hara ko wudduɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam e maaki dey, wo ɓurɗo woɗɗitaade on fof ka Allah, ko on galo hara ko wudduɗo kadi. En toriki Allah wata walla waɗu en e ɗum ɗo. Yo Allah okku en jawdi laaɓundi, ɗuuɗundi, dagiindi, waɗaandi barki, wonayndi sabu ko okki en aljanna, hara wonaa wonayndi sabu ko suƴƴitoyi en e nder yiite jahannama. Jawdi ko ndi ɗuuɗi woo, ko ndi ɗuuɗi. Si ndi waɗantaama moƴƴere, nde haray ndi moƴƴa. Mawɓe men ɓen ko ɓe maakata, arsike on ko kun fanɗi woo, yo Allah waɗan en barki e muuɗum. Ko ɗuuɗi woo, ko ɗuuɗi ko waɗaaka barki kon fof, haray yo Allah on dandu en. Hara en yejjitaari hadiisi hulɓiniiɗo, mo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "لن تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع." Wo hay gooto e meɗen, teppere muuɗum ndeya tawtoyta ndeya, haa tuma nde o lanndaa fii piiji nayi. No tawaa e ɗin piiji nayi, "وعن ماله", fii jawdi makko ndin, "من أين اكتسبه", ko honto o heɓi ndi, "وفيما أنفقه", ko honto kadi woni ko o dépensi ndi. Allah lanndoyto ma ɗum ɗo yawmal qiyaama, ko honno jawdi ndin heɓori. O lanndoya ma kadi yawmal qiyaama, ɓay a heɓii jawdi ndin kadi, ko honno e ko honto kadi woni ko dépensuɗaa jawdi ndin. Heɓugol jawdi ngun tun, haray ɗum ɗon danndaani ma. Hiɗa waawi heɓude jawdi ndin haa gayna, hara kono laaɓiri, ronkaa ndi naɓude ka Allah yiɗi yarli, ndi naɓa ma yiite jahannama. Sa heɓirii kan no tuuniri, ɗum ɗon kan haray ko goɗɗum goo. A waɗoyay compte rendu yawmal qiyaama, mbuuɗu mbuuɗu, ko honno heɓori. Waɗoyaa kadi compte rendu yawmal qiyaama, mbuuɗu mbuuɗu, mbuuɗu bee ko honto woni ko yehi. Yo Allah taw ka wonɗen heɓude ɗon ka dagii. Yo Allah waɗu taw kadi hara ka wonɗen dépensude jawle ɗen ɗon kadi haray ko ɗe dagii. Fii honɗun, "إن الله طيب", Allah ko laaɓuɗo pos. "لا يقبل إلا طيبا." O jaɓataa kadi hay e huunde si wonaa kon ko laaɓi. Yo Allah laɓɓinan en golleeji meɗen ɗin ka konngol, e ka kuugal, e ka golle. Mi toriki Allah subhanahu wa ta'ala, onon ɓe Allah okkori jawle, yo Allah arsiki on waawugol waɗugol ɗe ka Allah yiɗi yarli. Onon ɓe jogaaki jawle, yo Allah okkor on ko laaɓi, ko ɗuuɗi, ko dagii, ko waɗaa barki. Marɓe ɓen, yo Allah hiwu ɓe, hiwana ɓe. Ɓe jogaaki ɓen kadi, yo Allah okkor ɓe, hara no laaɓi, no ɗuuɗi, no dagii, waɗa barki e muuɗum kadi, waɗa jawle ɗen, e ganndal ngal, e jaahuuji ɗin, e teddule ɗen, e laamuuji ɗin fow, wona sabu ko okki en aljanna, hara ɗum ɗon wonaari sabu ko suƴƴito en e nder yiite jahannama. Yo Allah dandu en o aduna weeɓiteede, hara ko naɓata en ka yiite. Si en weeɓitanaama mo piiji ɗin fow heɓi, wo heɓike, yo Allah waɗ ɗum hara ko wonay ɗum sabu ko naɓi en ka janna makko ɓurɗo feewude. Ko nde toɓɓere ɗo mi wonno faalno anndintinde ɓurɗo on woɗɗitaade e Allah subhanahu wa ta'ala, ko on neɗɗo hara wonno ko galo, kono hara hoore ko woni galo kon, hara ko aade wudduɗo. Yo Allah dande wuddugol. Annden yawmal qiyaama mo bee meɗen, ko e ley ɗowdi sadaka makko on o daroyto, haa tuma nde gayna ñaaweede hakkunde tageefo ngon. Jooni non ko han anndi ko jelu ittata sadaka, ko 1 euro, kaa ko 50 centimes, kaa ko 5 euros, kaa ko 10 euros. No sadaka maa on ɗuuɗiri gaawo, ko non sonjaaji ɗin ɗuytiranoyay ma yawmal qiyaamati kadi, haray ka darngal. No sadaka on ɗuuɗiri o, ko non kadi fowtoroyɗaa yawmal qiyaama. Jooni non ndaaren mo bee men ko jelu. Si innaama fii sabiilillaahi, ko jelu ittata. Miijitoɗaa moƴƴa, an mo Alla okkori jawdi ndin, ko lekkolji jelu darnuɗaa ka diina wonaa janngeede. Ko juulirdaaji jelu darnuɗaa ka wonaa e waajeede juulee. Miijitoɗaa ko miskinɓe njelo woni ko fawtiɗaa, ko alyatimaaɓe njelo woni ko fawtiɗaa, ko tampuɓe njelo woni ka galle maa ɓe fawtiɗaa, ko nawnuɓe njelo woni ko ñawnduɗaa. Miijitoɗaa ɗun ɗon, ardinanaa hoore maa ko adii a ardineede. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala yaawi neeɓi, nde mayde nden nde hine eɗɗa en ɓay hinaa ko mankata, yo Allah taw hara ko en yaafaaɓe. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.